Bwebwenato eo kōn Kūrijṃōj ej letok juon kādikdik im aolep ajri rej maroñ bōktok ñan laḷ in. Ilo ad keememej ḷotak eo an Jisōs, ej kakememej bwe Jisōs ekanooj in meḷeḷe kōn wāween an juon ajri dik im rūttoḷọk. Joseph im Mary raar kōjparok Jisōs jān jorrāān ko im jab kowaan eddo ko aerro ilo tōl im kōjparok e. Jisōs ear lo iọkwe ear bwe an aikuj im barāinwōt eñjake joñan iọkwe eo an jān jinen im jemān. Ajri ro ilo aelōñ kein rej men in letok aorōk jān Anij. Aorōk in Kūrijṃōj ej ñan kakememej kōn ettā, jouj, im iọkwe eo an Jisōs ñan ajri ro rej uwaan aelōñ in kiiñ eo an Anij. Bōtaab ilo ad ḷōmṇak kōn jorrāān kein im rejelōt mour an ajri ilo wāween aer kọkkure, keeñtaan im kōjool ajri ro ilo aer rūttoḷọk. Jisōs ear ba, kōtḷọk im jab bōbōre ajri ro ren itok ñan ippa. Kōnke aelōñ in lañ ej an ro eier wōt er. Jen koba ippān doon ro jej ānbwinnin Kraist ñan jipañ kōṃṃan bwe en bōjrak, keeñtaan im kọkkure ajri ro. Jen kōjparok im jen kwaḷọk ad kea kōn ajri in Ṃajeḷ, men in letok aorōk jān Anij.